Hai semuanya, ini aku beli ini yang lagi viral. Mana viral? Iya. Sini dulu. Bukain dong. Tolong bentar tak skip dulu ya. Nah ini udah dibukain. Mari kita coba seenak apa. Katanya enak banget dong bro. Biasa aja kayak yogurt. Tapi ini rasanya ya asam banget. Katanya ini sehat. Emang iya ya bule? Aku mah nggak tahu. Ini di rumah bule. Ini apa nama akunmu? Nama akunmu?